Ama bisam ikuli rawin tasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil. Wa ma utawi hadis ya tasilu kang tetemu apa ma bisam ikuli rawin kelawan kerungune saben-saben wong kang ngriyataken man ing wong fago kang tetep ing dalem dukur iku rawin. Oh ya tasilu kang muttasil kang tetemu apa isnadu sunate ma ila muntahahu temu kamaring katoke ma sawakana padogon apa disaluhu tetemune ma iku Mustafa maring kanjeng Nabi kanjen pilih awli sahabiyin utawa maring wong kang maca sahabat mauqufan alaihi haladen kan dekakan ngadasi sahabi iku fal muttasil ayil fawal muttasil wong tema iku muttasilu hadis muttasil. Setiap hadis yang sanadnya bersambungnya yaitu dengan setiap rawi mendengar dari orang yang di atasnya sampai akhir daripada hadis itu, baik sambungnya hadis itu kepada Nabi atau kepada sahabat, berhenti di sahabat, itu namanya hadis muttasil. Yaqul dan dicapakan lagu muttasil aidan alamani abal mausul hadis mausul. Wal mu'tasilu lan hadis mu'tasil bil fakki kalan dipecat saking idgham wal hamzati lan hamzah kama laqalaha kaya oleh nukil ha ing mu'tasil sapa al Baihaqi Imam Baihaqi an Syafi'i saking Imam Syafi'i. Hadis mu'tasil itu juga diistilahkan dengan hadis mausul juga dengan mu'tasil. Mu'tasil tanpa digomkan, hamzah tidak diganti tak, kemudian digomkan ke tak, tidak. Seperti istilah ini dikutip oleh Imam Baihaqi dari Imam Syafi'i. Amma qawlu aqwalu tabi'in ana bunu tabi'in adawi para tabi'in iku ida tasalat tekalane tetemu apa asanidu beberapa sanad ilaihim maring tabi'in iku fala yasamunaha mongko ora ngarani sapa ahli hadis ha ing aqwalu tabi'in muttasilan ing hadis muttasil. Qala Riyaqi wa sapa marogi fi halatil itlaqi daw ing dalem nelikane mutlakaken amma ma'al taqyidi anapun utai tasmiyah sertane ngajedi ku fajaizun mongko iku nang waqiun kung tur iku tumebo fi kalamihim min dalam dawai al hadis. Aqwalim wa idai al hadis dawa hadza muttasilun ila Sa'id bin al-Musayyab. Utaikil hadis iku tetemu maring Sa'id bin Musayyab. Awila Zuhri atau maring Imam Zuhri, awila Malikin atau maring Imam Malik. Adapun ucapan-ucapan para tabi'in itu apabila sanadnya bersambung tidak ada yang putus, itu oleh para ulama ahli hadis tidak disebut dengan hadis muttasil, muttasilatan tadi ya. Tidak dikatakan hadis muttasil sebab tabi'in, harus sahabi yang dikatakan muttasil itu. Kemudian dikomen oleh Imam Iraqi, tidak boleh dikatakan muttasil itu ketika dimutlakkan. Ketika dimutlakkan tanpa ada catatan, mutlak itu tanpa ada catatan tabi'innya siapa? Tabi'innya siapa tanpa ada catatan itu maka tidak boleh dikatakan sebagai hadis muttasil. Adapun apabila ada catatannya bahwa itu adalah ucapan tabi'in, maka pengistilahan itu boleh. Penamaan kata-kata tabi'in sebagai muttasil boleh dan ada terjadi di kata-kata para ahli hadis, seperti mereka berkata hadis ini bersambung kepada Imam Sa'id bin Musayyab. Artinya kata itu adalah ucapan Sa'id bin Musayyab dan sanadnya muttasil. Ini adalah muttasil kepada Imam Zuhri, kepada Imam Malik. Itu ada kata-kata Imam Malik, ila Zuhri. Waktu alim talan teman-teman berusia rami masking barang korona kang wis netepaken sapa ingsun anna lil Mustafa
ing situn lapat lil Mustafa iku mutalikun gumantung bi mahdzufin kelan lapat kanten buang huwa kang utawi mahdzuf iku anna lil Mustafa iku wa te mahdzuf iku kan lapat kana iku kan lapat kana wa ana qawlu tani dari kinadim dau yattasil isnadu iku muta'allaquhu tawin kana la qaul iku muta'al laku utawi dapatkan den gumantungi tasil sanadu iku mahdzufun dan buang la qauluhu ora dawi ke musannif in azim daud dan Mustafa. Anda sudah tahu dari penjelasan yang saya tetapkan tadi bahwa kata-kata Mustafa itu lil Mustafa jar majrur itu ta'alluqnya kepada lafaz yang dibuang yaitu kana. Dan kata-kata tasil isnaduhu itu mutalaknya dibuang. Tasil isnaduhu itu ila muntahahu. Bukan dari Mustafa tapi ila muntahahu. Lenal. Bukan kata-kata Mustafa. Lianna muta'allaqul muttasili kama qala bisallahu wa yaqau ala marfu'i mauqufin lianna muta'allaqul muttasil karena sedohne barang kang den gumantungi hadis muttasil kama qala kaya oleh dawuh sapa Ibnu Shalah wa ghairu lan Ibnu Shalah iku yaqau demi bahwa muta'allaq ala marfu'i ngata hadis marfu' wal mauqufin dan hadis mauquf. Jadi bukan dari Mustafa, tidak harus kepada Nabi. Kenapa? Kenapa tidak lil Mustafa ta'alluqnya yang ditakluki? Karena mutasil yang mutlak yang disampaikan oleh Ibnu Shalah dan yang lain itu bisa kepada marfu, bisa kepada mauquf. Marfu itu Rasulullah, mauquf adalah kata-kata tabi'in. Kata-kata tabi'in. Makanya lil Mustafa itu bukan takluk kepada ayat tasil. Musalsalun kulma musalsalun kulma ala wasbin ata mithlu ama wallahi ambanil fata mutasilun uti kang aran hadis musalsalun uti kang aran hadis musalsal hadis saking beberapa hadis qala Ibnu Shalah dawu sampai Ibnu Shalah min fadilati ku setengah saking keutamaan hadis musalsal istimaluhu utawi mengkuni hadis musalsal ala mazidid dhabti ngatasi tambahi titen min ruwati saking biar para rawi qala da sampai Ibnu Shalah wa khairul musalsalati utawi luwih bagus beberapa hadis musalsal iku ma hadis kana kang ono iku fin nama apa dalalatun nuduhaken ala tisolis sama'i ingat saya tetap muni krungu wa adami tadlisi lan ora anane belawur itu nipu dengan kata-kata walakin qallama islamul musalsaluh tapi ini gede banget jarang sekali atau orano asapal musalsalatu musalsal ora selamat min dhafin saking dhaif saking apes ya sulu kang hasil apa dhafin ya sulu kang hasil apa dhafin biwasbin dalam sifatnya musalsal la fi aslil hadisi orang yang dalam asal hadis orang yang dalam hadis hasil iku gul ngucap sira iku ma yang hadis musalsal itu apa? Nanti definisinya nanti. Hadis musalsal. Kemudian Ibnu Shalah berkata, di antara keutamaan kelebihan daripada mengetahui hadis musalsal ialah bahwa hadis musalsal itu terdiri dari atau ada ketelitian, ada teliti yang lebih. Ada teliti yang lebih dari para perawi.
Jadi hafalannya lebih-lebih sebab diterangkan sedang di masjid atau sedang begini-begini. Itu kalau misal diterangkan cara-cara tahdisnya diterangkan. Kemudian kata Imam Ibnu Salah, hadis musalsal yang paling baik adalah yang paling bagus ialah hadis musalsal yang di situ diterangkan bahwa mendengarnya itu muttasil, bersambung dan terhindar daripada penipuan. Tidak muttasil dibuat dirangkai kata-kata yang seakan-akan muttasil padahal tidak muttasil. Itu namanya tadris. Akan tetapi hadis musalsal itu jarang sekali terhindar dari dhaif. Terhindar dari dhaif musalsal, sepi dari dhaif itu jarang. Dhaif dalam sifatnya, bukan matannya, bukan isi hadisnya, tapi sifatnya. Saya menyebutkan hadis ini oleh Abu Hurairah. Abu Hurairah sedang ada di pasar. Nah, ada di pasarnya itu, bukan hadisnya. Terus Rasulullah menceritakan Abu Hurairah sedang di pasar juga. Di pasarnya itu biasanya yang dhaif, bukan hadisnya. Aku ngucap surah fi rasmin dalam pelanggaran hadis musalsal bi'tibari ruwati kelawan milang-milang birawi wa isi musalsal iku ma hadis ata kang teko bama ala wasfin ngatasi sifat. Salah ya. Iku ma hadis ata kang teko ala wasfin ngatasi sifat bi kelan ma sapa ruwatuhu bebra wong kang ngiratekan ma. Qaulian kana iku bangsa pengucapkan ana apa sifat. Mithlu ama wallahi ambanil fata. Contohnya sepadane ama wallahi, ama iling-iling wallahi demi Allah. Amba'ani nyeritakan ingsun bil bidarji. Awat ambani kelan diwasol sapa al fatang nom. Semyaqulu engko kadang ngucap sapa al akharu kang meneh ngucap misal zalika ing sepadane ngono-ngono ambanil fata. Wa mugharibun bal mumathilun li halihim al-qawriyyi wa utawi qawri iku mugharibun iku mugharibun marak-marki iku mugharibun marak-marki bal mumathilun balik madani li halihim maring tingkai ruwat al-qawli kang bangsa pengucap al-muwassali kang den contohaken apa hal qawli kelan dewanya Nabi sallallahu alaihi wasallam li Muadzin maring sahabat Muadz inni uhibbuka sudene ingsun iku demen sawa ingsun ka ing sira faqul maka ngucap sira fi duburi kulli salatin ing dalem burine ing dalem sawise saben-saben salat ngucap Allahumma a'inni ala dzikrika husni ibadatik la dzikrika syirka wa husni ibadatik. Sedene ingsun iku demen sapa ingsun ka ing sira Muadz faqul mongko ngucap sira Idruddin endam sawise men salat ngucap Allahumma aini ya Allah muga-muga nulingi Tuhan ing kula ala dzikir kang zikir ing Tuhan syukur kang syukur ing Tuhan husni ibadati kalan bagus ibadah ing Tuhan fa inna mongko sedene qauluhu sallallahu alaihi wasallam li Muadzin iku musalsal bi qauli kullin kelawan pengucape saben-saben siji minar ruwati saking pirawi ngucap-ngucap wa ana uhibbuka faqul wa ana uhibbuka faqul. Hadis musalsal itu ialah hadis yang mana perawinya itu mendatangkan yang mana para perawinya hadis itu mendatangkan sifat, baik sifat itu bentuk ucapan seperti hadis ama wallahi ambanil fata. Ingat demi Allah saya diceritakan oleh fata. Ambani itu di darjih, di wasol. Amba'ah. A-nya itu dihilangkan menjadi ambani. Darurat syi'ran. Kemudian rawi yang satunya bilang begitu juga. Allah ambanil fata. Ambanil fata, anak muda itu menceritakan kepada saya. Amba anil fata, amba'ah itu yang qauli.
Yang qauli ini hampir sama atau sama dengan sikap para rawi yang berbentuk ucapan yang dicontohkan dengan firman sabda Nabi Muhammad SAW kepada sahabat Muadz, sesungguhnya saya mencintaimu Muadz. Maka ucapkanlah setiap selesai sholat doa Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami untuk berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu dan beribadah yang baik kepadamu. Nah, hadis itu musalsal dengan kata-kata masing-masing para rawi mengatakan wa ana uhibbuka faqul. Itu namanya musalsal. Au fi'liyan utawa tingkah gang bungso kelakuan. Apa tuh? Au fi'liyan qauliyan. Radzukan wasfu utawa sifat kang bangsa au fi'liyan atau sifat kang bangsa bangsa apa itu? Sifat ada sifat kang bangsa apa? Berapa ya? 60. Afilian utawa bangsa atau fi'lian atau bangsa kelakuan, bangsa perbuatan.